Nigo togotoka asomochie okisi eparenen the only money saver in town. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa oyombosa lakini mondo to basembirinya saye ari mutundika kuri cyambere yategere nae gorwari entibona ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo gotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ainomo menyi omekene ward iwe gotoka se county ya Nyamira bono Steve Kaka Richard nigachire kugusaba ikura yago buno momenyi we ward yeyo iryo nyare kumotora ase kirugo kyobwe MCA chitariki kyanda omutinyu gatana na gatatu omwako yoiga Steve Kaka Richard nigago kwenekeria yo momenyi omekene ward ingananyare gunchulia na koleta magendera amanene na anda mange ase ewodi yo shamekenene Steve Kaka Richard niga kubuli obwe MCA gwetera ase ikiama kya ODM Azimio la Umoja tochore Steve Kaka Richard anyare komesia mekenene
Munchumuligeria bono nainde huna botambe ime yumurubuli bweli straight munchumuligeria nigo tokumulekera mange aliagende tokolekana sinkongo chonsi meneziko yorgongoro ituragusi elibontonya gokumanyana kebinto bigendere tokolekana kora bunka kwanyara komanya anda kenara yaya agende tokolekana ande asole angena asole nabo igona ale na asole kwa manara yago itira Ndizi TV obwansu bwomugusinyira bono oli tukeliga bono honestly kibere amatukoni gagendete komyo kigimo nyira bono amatukati na 5 neli mulyoka tukigoso asensemelia yobo cholyo bonene nyira bono oli tukubuna lero elibonrabe ikiyegocha gobo choli bene ni gobo chokolekana sense ya Kenya maega yemya kentande ya lenge ntunde ya kabere nse ya yobora ibwa yo muskuru Kenyatta ni gobo no boko erabene abo gobono obocholi bochiwa kwa bijani maete abarwande ombagendete kweligeria chikura nabo igobono inyole campaign wente ko mwali stariki sana na mo igobono bochakaraga bumwana siasa ngondeta yogo chiwanjiro okore campaign yayen ngokirali tukulie Jumamosi botuko sinse marago Jumamosi na libono barasi kebene mwana siasa osomana siasa bonsi ko yakere ekoko asobocholi bole bosio ndibonzira nyoro ikiraga bu igara mukiriga tambokero osene hochikumukiriwa egetambokero kiri chiko ibone nsemeli ya siasa ekirobona abana siasa bali chimbiro gotarre chinkongo omoromo bwa Kenya kwanza abagotoromo bwa Azimio One Kenya bagendere tuwe yakireko ko achinsemo kuligele chikura ntwaro chigorombale nge chinsemo bande bakanda Kiambu abande bakanza mu cyari vitivare ngone nchereye mu yokunyara kuligereria nakibakumnyoka na kulige chikura sobunge ekirokelize mu ya Western Kenya boygo wa watani bazimio abagenda tene chikambeni chiabo ayonse yakolekana asenchera yo kumnyokia matuko unagenda takanda unabokwira unabogokya ngono bakona chinsem yubono asenchere ndabo mu Azimio One Kenya litukulia lero ngobara koletara yabo wikase county ya Kisii ngwaro chekati ya bangina kurose county ya Kisii nigo basabeta mabera anena so wocha kwa Martha Karua ngobono gocha nabo igono mu Azimio nabo igobakora wa